Bonjour, bonsoir, bien-aimés dans le Seigneur. Wunderschönen guten Abend, Geliebte des Herrn. Nous sommes encore heureux d'être au milieu de vous ce soir. Wir freuen uns, gemeinsam mit euch heute Abend das Wort zu teilen. Que le Seigneur vous bénisse pour votre disponibilité. Möge der Herr euch segnen für eure Verfügbarkeit. Je vous invite à partager les liens et surtout ne manquez pas à vous abonner. Ich lade euch dazu ein, den Link weiterzuleiten und euch auch zu abonnieren. Nous allons prier. Wir werden beten. Seigneur, nous te disons merci pour ce temps. Herr, wir sagen dir Danke für diese Nous Zeit. prions que ta présence règne au milieu de nous. Wir beten, damit deine Gegenwart sich in unserer Mitte spürbar Que sei. toute personne qui est connectée en ce moment pour suivre ta parole soit bénie. Dass jeder, der verbunden ist in dieser Zeit und der das Wort, dein Wort hört, gesegnet sei. Que tu nous communiques quelque chose de particulier à travers de ta parole. Kommunizierst du uns etwas Besonderes heute durch dein Au Wort. nom de Jésus. In Jesus' Je Namen. laisse ce temps à notre ancien Lemalé qui va nous chanter une belle une mélodie. Jetzt werde ich eine Zeit der Lobpreises leiten. Herr, deine Gnade, sie fällt auf mein Leben, so wie der Regen im Frühling fällt. Herr, deine Gnade, sie fließt und durchdringt mich gar. Herr, deine Gnade, sie fällt auf mein Leben, so wie der Regen im Frühling fällt. Oh, Herr, deine Gnade, sie fließt und durchdringt mich gar. Hey yo, du schenkst mir Gnade. Hey yo, und Barmherzigkeit. Hey yo, ich will tanzen, Herr, vor dir. Deine Gnade, sie fällt auf mein Leben, oh, so wie der Regen im Frühling fällt. Deine Gnade, sie fließt und durchdringt mich ganz. Deine Gnade, Deine Namen, so wie der Regen, im Frühling fällt. deine Namen, Sie fließt und durchdringt mich ganz. Hey yo, du schenkst mir Gnade. Hey yo, und Barmherzigkeit. Hey yo, ich will tanzen, Herr, vor dir. Hey yo, du schenkst mir Gnade. Hey yo, und Barmherzigkeit. Hey yo, ich will tanzen, Herr, vor dir. Oh, ich will tanzen, Herr, vor dir. Ich will mich freuen vor dir. Ich will tanzen, Herr, vor dir. Ich preise, ich lobe, deinen Namen erheben. Ich will tanzen, Herr, vor dir. Und ich liebe dich, Herr. Ich will tanzen, hey yo, du schenkst mir Gnade. Hey yo, und Barmherzigkeit. Hey yo, ich will tanzen, Herr, vor dir. que le Seigneur soit béni Der Herr sei gepriesen pour son amour, pour sa grâce für seine Liebe und für seine et pour ses Gnade dons dans nos vies. und für seine Gabe in unserem Leben. Merci beaucoup notre ancien Lemalé pour une belle mélodie. Der Herr sei gepriesen für dieses Lobpreis. Et il y a déjà aussi son album qui est déjà sorti. Also den Album von der älteste Cedric Lemel, also von mir, ist schon raus.
qui a pour titre Ma raison de vivre. Und das Album heißt Ma raison de vivre, also der Grund, warum ich lebe. Donc, tu peux seulement taper sur YouTube Cédric Lemale, Ma raison de vivre, tu verras cela. Also auf iTunes ist das Video. Also das Album ist verfügbar in iTunes oder Spotify oder Deezer oder auch Tidal und ja, viele andere Spots, also Online-Musikplattformen oder Amazon Music sogar. Da könntet ihr euch den Album besorgen. Merci beaucoup, que le Seigneur bénisse son serviteur. Der Herr sei gepriesen. Und auch noch eine Info, und zwar unter meiner eigenen Webseite cedric-loimaloi.com. Da können Sie auch sich den Album anschauen, also kaufen oder Hörprobe anhören. Genau. Der Herr sei gepriesen. Danke. Nous allons passer un moment de la parole de Dieu. Jetzt werden wir eine Zeit des Wort Gottes haben. Que le Seigneur soit glorifié. Der Herr sei gepriesen. Aujourd'hui, nous allons continuer ou nous allons terminer notre thème que nous avions commencé depuis. Also heute werden wir das Thema beenden, welches wir vor 2 Wochen angefangen haben. Un mauvais passager à bord. Eine schlechte Passagiere an Bord. Nous allons lire dans Jonas, le chapitre 1er. Dafür werden wir in Jonas Kapitel 1 lesen. Le verset 5 à 12. Da werden wir im Jona Kapitel 1, Vers 5 bis 12 lesen. Jonas chapitre 1er, le verset 5 à 12. Jona Kapitel 1, Vers 5 bis 12. Il y a un mauvais passager à bord. Es gibt einen ungünstigen Mitfahrer im Boot. Donc c'est ça notre thème que nous avons commencé. Donc aujourd'hui, ça serait pour la 4e fois que nous allons aborder ce thème. Das Thema haben wir schon vor ein paar Wochen gestartet und heute ist das 4. Mal, wo wir es ansprechen werden. Un mauvais passager à bord. Ein ungünstiger Mitfahrer an Bord. Nous allons lire la Bible. Wir lesen im Wort Gottes. Jonas chapitre 1er, le verset 5 à 12. Jona Kapitel 1, Vers 5 bis 12. La Bible dit ceci. Da sagt die Bibel Folgendes. Le marinier eurent paix, ils implorèrent chacun leur Dieu, et ils jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur le navire, afin de se les rendre plus légers. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit, « Pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être voudrait-il penser à nous, et nous ne périrons pas. » Et ils se dirent l'un à l'autre, « Venez et tirons au sort pour savoir qui nous attire ce malheur. » Ils tirèrent au sort et le sort tomba sur Jonas. Alors il lui dit, « Dis-nous qui nous attire ce malheur. Quelles sont tes affaires et d'où viens-tu? Quel est ton pays? Et de quel peuple es-tu? » Il répondit, « Je suis hébreu et je crains l'Éternel, le Dieu du ciel qui a fait la mer et la terre. » Ces hommes eurent une grande frayeur et il lui dit, « Pourquoi as-tu fait cela? » Car ces hommes savaient qu'ils fuyaient loin de la face de l'Éternel, parce qu'il leur avait déclaré. Il lui dit, « Que te ferons-nous pour que la mer se calme envers nous? » Car la mer était de plus en plus orageuse. Il répondit, « Prenez-moi et jetez-moi dans la mer, et la mer se calmera envers vous. Car je sais que c'est moi qui attire sur vous cette grande tempête. » Jona Kapitel 1, Vers 5 bis 12. Da fürchteten sich die Schiffsleute und schrien, jeder zu seinem Gott, und sie warfen die Geräte, die im Schiff waren,
ins Meer, um es dadurch zu erleichtern. Jona aber war in den untersten Schiffsraum hinabgestiegen, hatte sich niedergelegt und war fest eingeschlafen. Da trat der Schiffskapitän zu ihm und sprach: Was ist mit dir, dass du so schläfst? Steh auf, rufe deinen Gott an. Vielleicht wird dieser an uns gedenken, dass wir nicht untergehen. Und sie sprachen einer zur anderen: Kommt, wir wollen Lose werfen, damit wir erfahren, um wessen Willen uns dieses Unglück getroffen hat. Und sie warfen Lose, und das Los fiel auf Jona. Da sprachen sie zu ihm: Sage uns doch, um wessen Willen uns dieses Unglück getroffen hat. Was ist dein Gewerbe und wo kommst du her? Was ist dein Land und von welchem Volk bist du? Er aber sprach zu ihnen: Ich bin ein Hebräer, und ich fürchte den Herrn, den Gott des Himmels, der das Meer und das Trockene gemacht hat. Da gerieten die Männer in große Furcht und sprachen: Was hast du da getan? Denn die Männer wussten, dass er vor dem Angesicht des Herrn floh, denn er hatte es ihnen erzählt. Und sie fragten ihn: Was sollen wir mit dir machen, damit das Meer uns in Ruhe lässt? Denn das Meer tobte immer schlimmer. Er sprach zu ihnen: Nehmt mich und werft mich ins Meer, so wird das Meer euch in Ruhe lassen. Denn ich weiß wohl, dass dieser große Sturm um meinetwillen über euch gekommen ist. Un mauvais passager à bord. Ein ungünstiger Mitfahrer im Boot. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé le souffle de vie. Ich preise den Herrn, dass er mir den Hauch des Lebens geschenkt hat. Et merci pour toute personne qui dispose son temps pour suivre la parole de Dieu. Und danke für jede Person, die sich zur Verfügung stellt, um das Wort Gottes anzuhören. Bien-aimés, nous connaissons ou nous avions parlé dans de prédications précédentes qui était Jonas et ce qu'il avait fait pour arriver dans ce bateau. Geliebte, in den vorigen Predigten über dieses Thema von Jona hatten wir bereits angesprochen, wer war der Jona und was hatte er getan, um in diesem Boot als Mitfahrer zu sein. Jonas, c'est un prophète qui était établi par l'Éternel, qui était appelé pour une mission spéciale à Ninive. Jona war ein Prophet, der von dem Herrn selbst berufen war und der einen Missionsauftrag hatte, nach Ninive zu gehen. Mais qui a refusé de se rendre à Ninive Aber der es abgelehnt hatte, nach Ninive zu gehen. pour les raisons personnelles de Jonas. Aus persönlichen Gründen von Jonas. Parce que Ninive était le capital de la Syrie. Ninive war die Hauptstadt von Syrien. Et la Syrie étant un peuple guerrier, un peuple fort à l'époque. Und Syrien war ein kriegerisches Volk und ein starkes Volk damals. Donc, en quelque sorte, ils étaient les ennemis de peuple hébreu. Also sie waren aber auch wirklich Feinde von hebräischem Volk. Mais Dieu maintenant appelle Jonas et l'envoie à Ninive pour aller annoncer la parole de Dieu et aller prononcer de menaces contre Ninive. Und Gott beruft jetzt Jonas, nach Ninive zu gehen, um dort wirklich dieses Volk, diese Stadt zu ermahnen. Pour Jonas, ce n'était pas faisable parce qu'il savait qu'ils étaient des ennemis avec le peuple d'Assyrie. Für Jona war es einfach nicht machbar, denn er wusste, dass sie Feinde waren, also dass das assyrische Volk sowie das syrische Volk auch Feinde von seinem Volk waren. Jonas était un prophète qui voulait limiter le salut de Dieu seulement pour le peuple israélite. Jona war ein Prophet, der das Heil Gottes nur für das hebräische Volk irgendwie einschränken wollte. Lorsque Dieu appelle une personne, il l'appelle pas seulement pour sa famille, seulement pour les gens qu'il aime, même pour tes ennemis. Dieu t'appelle pour tout le monde. Wenn Gott dich wirklich das Heil bringen will, es ist nicht nur für deine Familie, wenn er dich beruft, das ist nicht nur für deine Familie oder deine Freunde, sondern für alle Menschen. Voilà pourquoi un enfant de Dieu ne devait pas avoir un ennemi, ne devait pas avoir quelqu'un qui ne parle pas avec lui.
Daher soll ein Kind Gottes wirklich nicht einen Feind haben, nicht jemand haben, mit dem er nicht spricht. Un vrai enfant de Dieu ne peut pas avoir une personne qu'il a attachée dans son cœur qui ne peut pas parler avec lui. Ein wahrhaftiges Kind Gottes kann nicht einen Feind haben oder eine Person in seinem Herzen gefangen halten, mit dieser Person spricht er nicht. Parce que c'est ça qui était l'attitude de Jonas. Denn das war die Haltung von Jona. Malgré qu'il n'a pas dit ça ou il n'a pas répondu ça à Dieu, que je ne parle pas parce que nous, on ne s'entend pas avec le peuple d'Assyrie. Das war die Haltung Jona, obwohl er das nicht Gott so beantwortet hat oder gegenüber gesagt hat, dass ich nicht hingehe, weil wir uns nicht mit diesem Volk verstehen. Mais son attitude a montré clairement qu'il n'était pas d'accord à ce que Dieu lui demandait à faire en ce qui concerne Ninive. Aber seine Haltung zeigte deutlich, dass er nicht damit einverstanden war, was Gott mit der Stadt Ninive vorhatte. Un mauvais passager, c'est un enfant de Dieu, mais qui a le lacune envers les autres, mais qui a peut-être la haine, qui a le problème avec les autres. Ein schlechter Mitfahrer oder ein schlechtes Kind Gottes ist einfach eine Person, die Schwierigkeiten oder Probleme hat mit anderen Menschen. Parce que pour lui, le salut était seulement pour Israël, mais pas pour le païen. Parce que le peuple de Ninive était le païen, ils étaient hors d'Israël. Alors Jonas n'était pas d'accord que ce peuple soit sauvé. Denn für ihn war das Heil Israel das Heil allein für das Volk Israel, nicht für alle Völker, die außerhalb von dem israelischen Volk waren. Tandis qu'il ne connaissait pas que le dessein de Dieu est que même les païens soient sauvés. Und er wusste nicht, dass das wirklich das Ziel Gottes war, dass auch die Heiden zum Glauben kommen, auch errettet werden. Le dessein de Dieu, même tes ennemis, ceux qui ne parlent pas avec toi, doivent être sauvés. Das Ziel Gottes ist, dass auch deine Feinde, auch diejenigen, mit denen du nicht sprichst, auch errettet werden. Et tu seras surpris ce que tu as attaché à ton cœur quand tu le verras au ciel. Und du wirst so überrascht sein, denn diese Menschen, die du gefangen hältst in deinem Herzen, wirst du im Himmel sehen. Et tu vas faire comment? Tu vas parler, tu vas adorer le Seigneur ensemble avec une personne, tu n'as jamais parlé avec lui. Und was wirst du dann tun? Wirst du dann dem Herrn dann dort loben und anbeten mit einer Person, mit der du nicht auf der Erde sprachst? Il est temps que tu ne sois pas un mauvais passager. Jetzt ist die Zeit, dass du nicht mehr ein ungünstiger Mitfahrer seist. Christ demande à l'Église de réaliser une mission plus grande que celle de Jonas. Christus erwartet, dass die Gemeinde einen größeren Missionsauftrag erfüllt als die von Jonas damals. Celle d'aller prêcher l'évangile partout et faire toutes les nations mes disciples. Überall hinaus zu gehen, um zu predigen und von allen Nationen seine Jünger machen. Parce qu'aujourd'hui, il y a les églises qui font la mission comme Jonas. Denn heutzutage gibt es Kirchen, die einfach den Missionsauftrag tun wie der Jona. Ils sont dans les bateaux, mais la vie des autres ne leur intéresse pas. Et ils ont tenté de bâtir seulement leurs églises, ils sont tentés là pour bâtir seulement leur royaume. Die sind in ihrem Boot in aller Ruhe und die bauen weiterhin ihre Kirchen, ihr Reichtum und diejenigen, die da draußen noch sind denen einfach egal. Ils sont là seulement pour bâtir leur nom. Die sind nur da, um ihren Namen zu bauen, sich einen Ruf zu machen. Tandis que la mission de Dieu dans Matthieu 28, le verset 18 à 20, est celle d'aller annoncer la bonne nouvelle partout. Obwohl der Missionsauftrag in Matthäus Kapitel 28, Vers 18 bis 20 ist, hinaus überall zu gehen, um die gute Nachricht zu predigen. Jonas est entré dans le bateau. Jonas stieg ins Schiff ein. Comme on avait dit, il avait payé son ticket. Wie wir bereits gesagt hatten, er zahlte seinen Il a Fahrzeug. pris aussi la place. Er nahm einen Platz ein. C'est ça qu'on avait dit, faites attention à ce que tu ramasses pour remplir le bateau. Tu vas ramasser les Jonas. Darum hatten wir gesagt, pass auf die Personen, die du einfach so versammelst, um einfach dein Schiff zu füllen. Sonst wirst du einen Jonas auch mitnehmen. Le but de Dieu pour Jonas était qu'il part prêcher l'évangile à Ninive.
Das Ziel von Jona war, das Ziel Gottes für Jona war, dass er nach Ninive geht, um das Evangelium zu predigen. Mais lui change le voyage. Und er änderte einfach die Route. La Bible dit quand il était dans le navire, Die Bibel sagt, als er noch im Schiff war, le voyage commençait, ça s'est bien passé au début. die Reise fing an und war in Ordnung am Anfang. Et tandis que le bateau ou le navire était déjà peut-être au milieu de la mer, Und als das Schiff in Mitte, vielleicht so in der Mitte des Meeres ankam, comme il y avait un mauvais passager, da es ein ungünstiger Mitfahrer mittendrin saß, la Bible dit la tempête se levait. die Bibel sagt, dass ein großer Sturm einfach schwebte. C'est comme ça que le pilote et le passager ont commencé à s'inquiéter et trouver des solutions. Und so fing es an, dass der Schiffskapitän sowie die Schiffsleute einfach unruhig waren und suchten nach Lösungen. Bien-aimé, tu ne peux pas trouver le repos tandis que tu as Jonas avec toi. Geliebte, du kannst keine Ruhe finden, solange du Jona bei dir hast. Dans ton église, tu ne peux pas trouver la stabilité tandis que Jonas est dans l'église. In deiner Kirche kannst du keine Stabilität erfahren, solange der Jona mittendrin sitzt. Nous avons des Jonas dans nos familles. Wir haben solche Jona in unserer Familie. Nous avons des Jonas dans nos vies. Wir haben solche Jona in unserem Leben. Des Jonas, ce sont des personnes depuis qu'ils sont venus dans ta vie, c'est le tempête seulement qui se soulève. Rien ne marche. Des choses commencent à chambouler. Die Jona sind solche Menschen, seitdem sie in deinem Leben gekommen sind, nichts wird erfolgreich, nichts kommt vorwärts. Es sind immer nur Stürme oder viele Sachen, laufen einfach andersrum. Je vais citer quelques conséquences causées par Jonas dans le navire. Ich werde jetzt ein paar Konsequenzen nennen durch die Anwesenheit von Jona im Boot. Les Jonas, ce sont des gens qui amènent des conséquences néfastes, négatives dans la vie d'une personne ou dans quelque chose que tu faisais même avant qui était bon. Die Jona sind Menschen, die einfach negative Einflüsse bringen im Leben einer Person oder in Umstände, die vielleicht zuvor besser waren. Die werden noch schlechter durch die Anwesenheit von solchen Jona. Première conséquence, Erste Konsequenz ist, soulèvement de la tempête. dass der Sturm einfach jetzt weht. Les Jonas, là où ils soulèvent le tempête de malheur, le tempête de la maladie, le tempête de difficulté, le tempête de chômage. Die Jona, da wo sie sind, die heben einfach einen Sturm, einfach von Arbeitslosigkeit, von Krankheit, von einfach alles, was negativ ist. Ils sont la source de plusieurs choses négatives dans la vie d'une personne. Die sind die Quelle von vielen negativen Sachen im Leben einer Person. Le bateau circulait très bien. Das Schiff ging einfach normal in ihrer Route. Mais à cause de Jonas, Aber- la tempête se levait. Aber wegen Jona wehte dann einen Sturm. Ça, c'était la première conséquence. Das war die erste Konsequenz. Deuxième conséquence, Und zweite Konsequenz, querelle. Il a causé le querelle entre le passager. dass einfach Streit bringt zwischen Schiffsleuten. Il a causé le querelle entre le marin dans le bateau. Hat einfach einen Streit unter den Schiffsleuten gebracht. Tandis que la tempête se levait, ils ont commencé à s'accuser, peut-être celui. Il y a eu maintenant le problème de querelle. Les passagers qui devaient voyager tranquillement causaient, maintenant ils commencent à se soupçonner à cause de Jonas. Ja, also die Schiffsleute, die waren in aller Ruhe im Schiff, die fuhrten ihre Reise und sprachen normalerweise normal miteinander. Aber sobald dieser Sturm entstand, dann fingen die an einfach zu streiten, wer ist schuldig, wer hat jetzt daran Schuld, einfach sich irgendwie zu beschuldigen. Mais lui dormait, tandis que les autres se discutaient, tandis que les autres se soupçonnaient, se querellaient. Jonas là-bas, il dort. Und der Jona, der schlief einfach, während die anderen sich stritten, der schlief einfach weiterhin. Les Jonas, ce sont des gens qui ont le venin de serpent. Donc il vient, il sème seulement quelque chose. Vous êtes dans le trouble, mais lui, il est là-bas tranquille.
Die Jona sind solche, die einfach eine Schlangengift haben. Der kommt und einfach, der beißt mit seinem Gift und geht hin und legt sich hin und schläft weiter. Und da fängt ihr an, miteinander zu streiten und der schläft in Ruhe weiter. Ce sont des gens qu'on peut seulement découvrir en retard et avec beaucoup de discernement et de prière. Es sind Leute, die man nur mit viel, also wirklich mit Verspätung entdecken kann, aufdecken kann. Wie wirklich durch Geisterunterscheidung und viel Gebet. Parce que tu ne peux pas le soupçonner, dis son attitude, il dort lui, il n'était pas là, cela veut dire que ce n'est pas lui, mais oh, c'est lui la cause. Denn das ist schwierig, sie zu entlarven, denn der ist ganz ruhig und schläft, der war noch nicht mal da in der Nähe, also ist der bestimmt nicht die Ursache, denkt man sich. Il ne parle pas beaucoup, Der spricht nicht viel, mais c'est un Jonas. aber er ist ein Jona. Nous avons des Jonas dans nos églises, dans nos familles. Ce sont des gens qui sont là seulement pour lancer le ficelle, afin de créer les confusions, de créer un peu le querelle dans la vie des autres. Wir haben solche Jona in unserer Familie. Das sind Leute, die nur da sind. Sie wissen, wie sie einfach stechen können, wie sie sprechen können, damit einfach Streit entsteht zwischen Menschen. Ça, ce sont des conséquences pour d'avoir Jonas dans ton bateau. Das sind die Konsequenzen, solche Jona in deinem Schiff zu haben. Une autre cause, Eine andere Ursache, une autre conséquence, nee, eine andere Konsequenz, perte de biens Das- dans le navire. dass man einfach seinen Wohlstand verliert. Perte de biens dans le navire. Ja, einfach nur sein Guthaben, alles, was man mit dabei hatte im Schiff, dass man es verliert. Jonas a causé le perte de biens dans le navire. Der Jona führte dazu, dass man einfach viel Wohlstand verloren hat im Boot. La Bible dit, tandis que la tempête continue encore à augmenter, ils ont trouvé la solution, c'est quoi? De prendre certains objets qui étaient dans le bateau, commencer à jeter dans la mer. Die Bibel lässt uns wissen, dass als der Sturm immer größer war, die haben nach Lösungen gesucht und dachten sich, ja, die einzige Lösung ist einfach, viele Werkzeuge, die im Boot waren und wichtig waren, trotzdem ins Meer zu werfen, damit das Schiff einfach leichter wird. Je prie pour toi. Ich bete für Tu ne dich. jetteras pas tes biens. Du willst einfach nicht dein Wohlhaben wegwerfen. C'est Jonas que tu dois jeter. Es ist Jonas, das du wegwerfen En musst. quelque sorte, s'il faut anticiper, Also wenn man wirklich irgendwie vorschnell sein soll. ils avaient compris pour que la tempête si se calme, il fallait jeter quelque chose, ou il fallait jeter des choses. Sie hatten schon begriffen, damit der Sturm ruhig wird, müsste man etwas ins Meer werfen oder mehrere Sachen ins Meer werfen. Mais ce qui est mauvais, ils ont jeté ce qui n'était pas vraiment la cause de la tempête. Aber was schlecht war, da ist, dass einfach sie die Sachen weggeworfen haben, die nicht die Ursache von dem Sturm waren. Il y a des choses que toi tu jettes, il y a des gens que tu jettes. Ce ne sont pas eux qui sont de porte-malheur. Celui que tu laisses là, c'est celui-là que tu dois jeter réellement. Es gibt Sachen, die du wegwirfst. Es gibt Menschen, die du wegwirfst aus deinem Leben, die nicht die Unglücksbringer sind. Die wahrhaftigen Unglücksbringer sind diejenigen, die du rauswerfen sollst. Tu as jeté certaines personnes, il faut jeter l'impudicité, il faut jeter la colère, il faut jeter. C'est ça, au fait, le Jonas aussi, qui pouvait empêcher que la tempête se calme. Du hast manche Personen aus deinem Leben ausgetrieben, weggeworfen. Aber manchmal könnte es sein, dass dein Jona einfach die Unzucht ist in deinem Leben, dass du wegwerfen sollst. Oder einfach, dass du... tu as parlé de l'impudicité Oui, les mensonges. und Lüge. Das sind solche Sachen, die du wegwerfen sollst aus deinem Leben. Jonas, comme perte de bien, symbolise aussi certaines personnes qui viennent dans nos vies. Depuis qu'il est venu, les affaires ne marchent pas. Tu fais seulement le perte. Tu fais ceci, ça n'avance pas. Tout le projet n'aboutit plus à rien. Und solche Jona führen auch dazu, dass in deinem Leben, dass du einfach viele Sachen verlierst oder nicht vorankommst. Seitdem der Jona eingetroffen ist in deinem Leben, deine Geschäfte werden nicht mehr erfolgreich, sondern die stagnieren oder die gehen eher zurück. Oder
einfach, du verlierst an Sachen, an wertvolle Sachen. Tandis que tu as Jonas, malgré que tu fais les efforts de travailler, les choses se jettent que dans la mer. So, obwohl du solange du Jona bei dir hast, du bemühst dich zu arbeiten und du bemühst dich Sachen zu tun, aber du stellst einfach fest, dass du immer Verluste erleidest. Mais je t'encourage, Aber ich ermutige dich, même si tu n'as pas encore identifié ton Jonas, auch wenn du noch nicht deinen Jona entdeckt hast, ne cesse pas de chercher des solutions. hör nicht auf, Lösungen zu suchen, Car le Seigneur est avec toi. denn der Herr ist bei dir. Toutes les solutions que les gens là se tracassaient, Jonas était endormi. All diese Lösungen, die diese Menschen suchten, der Jona schlief weiter in Ruhe. Et la Bible dit sommeil profond tandis qu'il y avait la tempête. Und die Bibel sagt noch klar, fest eingeschlafen war er, obwohl es einen großen Sturm gab. Donc même les secousses là de bateau, tout ça, ça ne le disait rien. Pourquoi? Il était déjà prêt pour lui de mourir. Das heißt, auch durch diese Schwellungen des Schiffes, das hat ihn gar nicht gestört, denn er hat weiter geschlafen, weil er einfach schon bereit war zu sterben. Mais tu dois mourir seul, ne cherche pas les gens qui doivent t'accompagner. Aber der sollte allein sterben und nicht einfach Mitläufer suchen, die mit ihm sterben sollten. C'est comme ça, il n'y aura pas les gens qui vont t'accompagner. C'est toi le porte-malheur, c'est toi-même qui vas aller le premier. Ja, genau so ist es. Du bist der Unglücksbringer, daher musst du alleine sterben. Such keine Mitläufer, keine Leute, die du mitnehmen sollst ins Tod. Qu'est-ce que signifiait le sommeil de Jonas? Was bedeutete der Schlaf von Jona? Il y a quelques leçons que je vais donner en ce qui concerne le sommeil de Jonas. Ich habe ein paar Lektionen über diesen Schlaf von Jona. Première leçon. Erste Lektion. Le sommeil de Jonas signifie le serviteur de Dieu qui sont dans le bateau, tandis que les autres sont dans la souffrance, tandis que le bateau est secoué, ils sont là dans le sommeil spirituel. Also dieser Schlaf von Jona ist einfach wie manche Leiter der Gemeinden, die sind im Boot und die Menschen, also die Gemeinde leidet, die Menschen leiden und sie schlafen einfach diesen geistlichen Schlaf. Tandis que l'église est secouée dans le péché, est secouée dans la pédophilie, est secouée dans tout ce que nous voyons comme mauvaise chose. Et ils sont dans leur maison, ils dorment le sommeil spirituel. Obwohl die Gemeinde, die Kirche heutzutage wirklich durch einen starken Sturm wirklich irgendwie einfach geweht ist, geschleudert wird, durch die Unzucht, durch die Pädophilie, durch alles, was immoral ist. Die sind einfach in ihre Häuser und schlafen weiterhin den geistlichen Schlaf. C'est le type des enfants de Dieu qui ne prend pas compte, qui ne voit pas l'ampleur du naufrage de l'église, mais il ne prend même pas le temps de la prière, il dort. Das ist eine Art von Kinder Gottes, die einfach nicht feststellen, in welcher Zeitwende wir sind und wie schlimm es wirklich der Gemeinde geht und schlafen einfach weiterhin den geistlichen Schlaf. Deuxième leçon. Zweite Lektion. C'est le type de serviteur de Dieu qui ne prend pas à cœur les douleurs des autres dans le bateau. Es ist eine Art von Diener Gottes, die einfach nicht wirklich mitfühlen, die Leiden der anderen sind, die mit im Boot sitzen. Donc les problèmes des autres ne les intéressent pas. Das heißt, die Schwierigkeiten der anderen ist denen einfach wurscht. Tu vois ton frère dans les problèmes et dis seulement Dieu va te bénir. Du siehst deinen Bruder in Schwierigkeiten und sagst einfach nur, der Herr wird dich segnen. Tu vois quelqu'un n'a pas à manger, tu dis seulement Dieu va te bénir. Jemand hat nicht etwas zu essen und du sagst einfach nur, der Herr segne dich. Tu vois quelqu'un qui est dans les difficultés, tu dis seulement Dieu va pouvoir. Jemand ist in Schwierigkeiten und du sagst einfach nur, der Herr wird versorgen. Tandis que tu pouvais avoir les capacités de donner à la personne 50 €. Obwohl du die Fähigkeit haben könntest, diese Person 50 € zum Beispiel zu geben. Mais le problème des autres ne t'intéresse pas. Aber die Schwierigkeiten der anderen ist dir einfach egal. C'est ça de Jonas. Das sind die Jona. Une autre leçon. Eine andere Lektion. Un serviteur de Dieu qui n'a pas le fardeau de ceux qui périssent. Ein Diener Gottes, der einfach nicht die
Bürde hat für die anderen, die sterben. Que les gens marchent dans le péché, ça ne regarde pas. Dass jemand einfach in Unzug lebt, in der Sünde lebt, das ist ihm einfach, es ist nicht sein Problem. Les âmes qui doivent être sauvées, ce n'est pas son problème. Die Seelen, die errettet werden sollen, ist einfach nicht sein Problem. C'est ça. Une autre leçon, Eine andere Lektion. ce sont des serviteurs de Dieu qui sont dans le bateau pour leurs propres intérêts. Es sind die Diener Gottes, die im Boot sitzen, aber für ihre eigenen Interessen. Et les problèmes de ceux qui l'entourent, ça ne lui regarde pas. Und die Probleme von all diejenigen, die in seinem Umfeld sind ihm einfach wurscht. Donnez-moi seulement. Gib mir nur. Il y a des gens qui travaillent avec lui depuis dans le ministère. Lui, il est béni, il a de Jeep, il a ceci, mais ceux qui travaillent avec lui, ils souffrent. Der ist seit lange in dem Missionsdienst und der hat Leute, die mit ihm sind seit dem Anfang oder seit langer Zeit. Und der ist so reich gesegnet, er hat so viel Sachen, wertvolle Sachen, aber diejenigen, die mit ihm sind seit dem Anfang oder seit langer Zeit, die leiden richtig. Enfant de Dieu égoïste. Kinder Gottes, der einfach egoistisch ist. Serviteur de Dieu égoïste. Ein Diener Gottes, der einfach egoistisch ist. Qui ne s'intéresse même pas des douleurs des autres. Der sich gar nicht kümmert um die Leiden der anderen. C'est ça les Jonas. Das sind die Jona, Mauvais passagers. ungünstige Mitfahrer. Le rôle du pilote pour apaiser la tempête. Die Rolle des Kapitäns, um diesen Sturm zu beruhigen. Bien aimé, le pilote de ce bateau avait joué un grand rôle pour que la tempête se calme. Der Schiffskapitän hatte eine sehr wichtige Rolle gespielt, damit der Sturm ruhig wurde. Serviteurs de Dieu, enfants de Dieu, nous devons jouer un grand rôle pour que l'Église de Dieu puisse marcher dans la volonté de Dieu. Diener Gottes, Kinder Gottes, wir müssen eine sehr wichtige Rolle spielen, damit wirklich die Stürme aufhören im Leben und in der Gemeinde Gottes. Le premier rôle de ce pilote, Die erste Rolle des Schiffskapitäns, veiller sur le bateau pour amener le passager jusqu'à la destination finale. einfach auf diesem Schiff aufzupassen, bis es an seine endgültige Ziel ankommt. La destination finale était Tarsis. Das endgültige Ziel war Tarsis, die Ça, Stadt. c'est le rôle que le pasteur doit avoir dans leur tête. De veiller que le passager ou les enfants de Dieu, jusqu'à la destination finale, c'est quoi? C'est le ciel. Das ist die Rolle der Pastoren, der Diener Gottes, dass sie einfach aufpassen, wirklich sich um die Gemeinden kümmern, so dass die Kinder Gottes wirklich dieses Ziel erreichen, der Himmelsreich. Ça, c'était le rôle de ce pilote. Das war die Rolle des Il Piloten. veillait sur le bateau. Er passte auf dem Schiff auf. Voilà pourquoi il pouvait marcher, l'évangélisation. Il pouvait chercher où se trouvait la personne qui n'est pas active. Daher blieb er nicht an einer Stelle, er wandelte im Schiff. Das ist einfach Evangelisation. Er schaute einfach hin, wer ist die Person, die nicht aktiv ist. Descendre même dans le cale. Dass er sogar hinunterging, Parce qu'il voyait il y avait quelqu'un qui manquait dans son bateau. weil er festgestellt hatte, dass eine Person in seinem Schiff gefehlt hatte. Oh, bien-aimé de Dieu. Oh, geliebte Ne sois pas Gottes. le serviteur, celui qui connaît seulement ceux qui viennent donner l'argent, mais qui ne prend pas compte des autres personnes qui ne le voient pas, ou bien des autres personnes qui ne présentent pas les enveloppes devant lui. Sei nicht solch eine Art von Kinder Gottes oder Diener Gottes, die einfach nur aufmerksam ist auf die Personen, die einfach mit Umschlägen zu dir kommen, aber pass auch auf die Personen auf, die du noch nicht mal, die dir nichts geben können. Un autre rôle, Eine andere Rolle, amener les passagers de chercher Dieu ou de chercher le Seigneur pendant la tempête. wirklich die Schiffsleute dazu zu bringen, auch im Sturm Gott zu suchen. Il n'a pas, normalement, Normalerweise, lorsque le bateau est secoué, wenn ein Schiff geschleudert wird, le passager ou le marin devait tourner vers le pilote.
sollten die Schiffsleute sich dem Schiffskapitän zuwenden, pour lui dire que non, trouve la solution, cherche le moyen à maîtriser le bateau. ihm zu sagen, hey du Schiffskapitän, such die Lösung, damit wir einfach dieses Schiff in Kontrolle C'est bringen. toi le conducteur. Du bist doch der Kapitän. Mais ce pilote a compris. Aber dieser Kapitän begriff es. Il n'a pas amené le passager à regarder vers lui devant la tempête, Brachte die Schiffsleute nicht auf ihn zu schauen in diesem Sturm, mais il a amené le passager à chercher leur Dieu pour que la tempête se calme. aber brachte die Schiffsleute dazu, wirklich ihren Gott aufzusuchen, damit der Sturm aufhört. Le serviteur de Dieu doit amener les enfants de Dieu à chercher le Seigneur, même quand ils sont dans les problèmes, non pas pour chercher seulement lui, parce que ce n'est pas lui qui donne la solution. Der Diener Gottes soll die Schiffsleute dazu, also soll die Kinder Gottes dazu führen, Gott zu suchen und nicht zu ihm zu kommen oder ihn zu suchen, wenn sie Schwierigkeiten haben. Denn er gibt keine Lösungen. Bien-aimé de Dieu, Geliebte Gottes, le serviteur de Dieu, c'est un canal que Dieu utilise, mais la personne qui nous donne la solution, c'est Dieu. der Diener Gottes, Geliebte Gottes, ist einfach nur eine Person, die Gott gebraucht, aber die Person, die Lösungen gibt, ist Gott allein. Voilà pourquoi nous avons l'obligation, le droit de montrer les enfants de Dieu comment prier, comment chercher Dieu dans leurs problèmes, afin qu'ils trouvent des solutions où qu'ils soient. Daher haben wir die Verpflichtung, wirklich den Kindern Gottes zu zeigen, wie sie ihren Gott aufsuchen können, wenn sie in Schwierigkeiten sind, aber auch wenn nicht, damit sie auch wissen, was ihre Rechte sind, auch vor dem Herrn. Si tu es dans un bateau où le serviteur n'amène pas les enfants de Dieu à chercher Dieu, toi-même bats-toi comme les passagers, ils prient déjà chacun son Dieu. Wenn du in einem Schiff bist und es kommen Schwierigkeiten und die Diener Gottes nichts unternehmen, dann musst du selbst kämpfen. Du musst einfach selbst die Lösung suchen, denn das hatten auch die Schiffsleute getan. Alléluia. Amen. C'est très important, bien-aimé. Das ist sehr wichtig, geliebte Parce que Gottes. ce n'est pas seulement le serviteur de Dieu qui peut calmer la tempête, mais même ta prière est capable de calmer la tempête. Denn es sind nicht allein die Diener Gottes, die einfach diesen Sturm beruhigen können, aber auch dein Gebet kann den Sturm einfach in den Griff bringen. Alléluia. Amen. Dernier rôle que je veux énumérer ce soir, Und letzte Rolle, die ich erwähnen werde ou heute Abend, avant-dernier, et donc s'inquiéter de la vie de passagers dans le bateau. also vorletzte Rolle ist einfach, dass man sich wirklich Sorgen macht um das Leben der Passagiere im Schiff. Nous devons nous inquiéter de la vie des autres. Wir sollen uns wirklich bekümmern, was das Leben der anderen angeht. Il ne voulait pas que les passagers meurent. Sie wollten nicht, dass die Passagiere sterben. Voilà pourquoi ils cherchaient la solution. Daher suchten sie nach Lösungen. Un vrai serviteur de Dieu doit veiller, doit chercher des solutions, ne doit pas être content, tandis que les enfants de Dieu sont tentés d'abandonner la foi. Ein wahrhaftiger Diener Gottes soll nach Lösungen suchen. Es soll irgendwie Möglichkeiten immer probieren, suchen, damit wenn die Kinder Gottes in Schwierigkeiten sind und nicht andersrum, dass er einfach sich freut, wenn Kinder Gottes im Leiden sind. Un vrai enfant de Dieu ne peut pas être agréable pour la mort spirituelle d'un enfant de Dieu, un autre enfant de Dieu. Ein wahrhaftiger Kind Gottes kann sich nicht erfreuen für den Tod eines anderen Kind Gottes. Un enfant de Dieu ne peut pas être content lorsqu'il voit sa sœur tomber ou voit son frère tomber dans le péché. Commence à faire ça un sujet de gloire. Non, mais plutôt il doit s'inquiéter. Ein wahrhaftiges Kind Gottes kann sich nicht einfach freuen, wenn er sieht, dass ein anderes Kind Gottes einfach in die Sünde fällt und dadurch einfach ein Werkzeug der Lästerei gebraucht. Nein, er soll sich viel eher bekümmern um dieses Kind Gottes oder einfach Mitleid haben. Alléluia. Amen. Ça, c'était la leçon par rapport à ce pilote. Das waren die Lektionen, was dieser Schiffskapitän Et angeht. une autre leçon, identifier l'identité des passagers.
Eine andere Lektion ist einfach die Identität der Passagiere einfach festzustellen. Si tu veux être délivré de Jonas, Wenn du befreit werden willst von Jona, tu dois connaître l'identité de ce Jonas. dann musst du wissen, wer dieser Jona ist. Bien-aimé, tu dois prier pour connaître l'identité des gens qui t'entourent. Tu dois prier pour connaître l'identité des gens qui sont dans ton église. Geliebte, du musst beten die Identität der Menschen, die dich herum sind. Du musst beten, die Identität zu kennen von den Menschen, die in deiner Gemeinde mitsitzen. Parce que c'est ça, au fait, des solutions qu'ils ont trouvées pour apaiser la tempête. Denn das sind die Lösungen, die sie fanden, diesen Sturm zu beruhigen. Tu dois connaître l'identité de celui que tu veux épouser. Du musst die Identität der Person, die du heiraten willst, kennen. Car si tu peux épouser Jonas, Wenn du einen Jona heiratest, prépare-toi des tempêtes. dann musst du dich Stürme vorbereiten. Tu dois connaître l'identité de celui qui veut t'associer avec toi pour les affaires. Du musst die Identität der Person kennen, die mit dir Geschäfte machen möchte. Si tu t'associes avec Jonas, Wenn du dich verbindest mit einem Jona, Geschäfte zu les machen, sorts que tu vas jeter beaucoup d'argent. dann wird es passieren, dass du viel Geld verlieren wirst. Tu Ja. comprends ça? Du begreifst es. On lui a demandé, Man stellte ihm die Frage, d'où viens-tu? wo kommst du her? Quelles sont tes affaires? Was ist dein Land? Bien-aimé, chaque personne qui s'approche de toi a un but à atteindre dans ta vie. Geliebte, jede Person, die in deine Nähe kommt, hat ein Ziel in deinem Leben zu erreichen. A quelque chose qui doit contribuer, soit négatif, soit positif. Das heißt, diese Person wird entweder positiv oder negativ dir etwas bringen. L'identité d'une personne montre la personnalité de la personne. Die Identität einer Person lässt dir einfach wissen, was die Personalität dieser Person ist. Il y a des personnes, pour continuer avec eux, ils doivent changer leur identité. Es gibt Menschen, mit denen du einfach nur weiter im Leben gehen kannst, nur wenn diese Person ihre Identität ändern lassen. Dieu l'a fait pour Jacob. Gott tat es für Jakob. Il l'a fait pour Abraham. Tat es auch für Abraham. Il l'a fait pour Sarah. Tat es auch für Sarai. Il y a certaines identités que tu portes qui ne reflètent pas un vrai enfant de Dieu. Es gibt manche Identitäten, die du trägst, die einfach nicht ein wahrhaftiges Kind Gottes widerspiegeln. Jonas dit que je suis hébreu, je crains l'Éternel. Jona antwortete, ich bin Hebräer, ich fürchte den Herrn. On a manqué la question pour lui poser. Die wussten einfach nicht, welche Frage die hätten stellen müssen. Si c'était moi, je devrais lui demander, toi tu crains l'Éternel, tu fais quoi dans le cale là-bas, sur le cale de bateau? Tu fais quoi là-bas au fond? Wenn ich dabei gewesen wäre, hätte ich ihm die Frage gestellt, du fürchtest den Herrn, aber was tust du da darunter, da ganz unten im Boot? Là où Jonas était dans le cale de bateau, c'est comme Adam et Ève qui étaient derrière les arbres de jardin après avoir mangé le fruit. Da in diesem Schiffsraum, in den untersten Schiffsraum des Schiffs, wo der Jona war, das war genauso wie Adam und Eva im Garten Eden, wie sie hinter den Bäumen waren, nachdem sie die verbotene Frucht gegessen hatten. Être enfant de Dieu, ce n'est pas seulement porter le nom que je suis chrétien. Ein Kind Gottes zu sein, ist nicht einfach nur einen Namen zu tragen, ich bin Christ. Nous avons des chrétiens comme ça dans le bateau, mais ils sont sous le cale. Wir haben solche Christen im Boot, aber die sind in diesem untersten Schiffsraum. Parce qu'ils ont une autre vie. Weil sie ein anderes Leben führen. Ils sont des personnes qui envoûtent les gens. Die sind Menschen, die andere Menschen besessen. Ils avortent encore jusqu'aujourd'hui. Die tun noch Geburtsabbrüche. Ce sont des Adam et Ève après la chute. Das sind solche Adam und Eva nach dem Sündenfall. Ils sont dans le jardin mais cachés derrière les arbres. Die sind zwar im Garten, aber hinter Bäumen versteckt. Je prie pour toi. Ich bete für dich. Que l'Éternel puisse te pardonner afin que tu sois visible. Dass der Herr dir vergeben mag, damit du sichtbar wirst. Nous avons le devoir d'identifier ce qui marche avec nous. Wir haben die Verpflichtung zu erkennen, wer mit uns mitgeht. Connaître leur identité. Wir müssen ihre Identität kennen. Être chrétien, c'est appartenir à Christ.
Christsein ist einfach zu Christus zu gehören. C'est celui qui est né de Dieu. Das ist derjenige, der von Gott geboren ist. Faites attention. Passt auf, Sinon, avec ton identité, sonst mit deiner on Identität va te jeter dans la mer. wirst du ins Meer geworfen Il est werden. temps que maintenant, Es ist jetzt die Zeit que tout gekommen, ce que tu fais en secret, dass all dem, was du im Geheimen tust, qui fait de toi que tu te caches, das aus dir macht, dass du dich versteckst. il n'y a pas un endroit qu'on peut cacher, qu'on peut fuir Dieu. Es gibt keinen Ort, wo man sich vor Gott verstecken kann. Alléluia. Amen. Ton identité, Deine Identität, tu es le temple du Saint-Esprit. du bist der Tempel des Heiligen 1 Geistes. Corinthiens 3, verset 16. 1. Korinther Kapitel 3, Vers Ton 16. identité, Deine Identität, tu es enfant de Dieu. du bist Kind Gottes. Selon 2 Corinthiens chapitre 5, verset 17. Nach 2. Korinther Kapitel 5, Vers 17. Tu es né de Dieu. Du bist von Gott geboren. Et celui qui est né de Dieu a un témoignage différent. Und derjenige, der von Gott geboren ist, hat ein anderes Zeugnis. Je suis à la fin de mon message. Ich bin am Ende meiner Predigt. Tu es quel type de passager? Was für eine Art Mitfahrer bist du? Tu es le passager comme Jonas, Bist du ein Mitfahrer wie Jona, porte malheur? Unglücksbringer? Il est temps que tu sois transformé. Jetzt ist die Zeit gekommen, dass du verändert wirst. Et si tu es le vrai passager, le bon passager, Aber wenn du doch ein guter Mitfahrer je bist, prie que le Seigneur puisse ouvrir tes yeux afin d'identifier qui est avec toi. ich bete, damit der Herr deine Augen öffnet, damit du erkennst, wer bei dir ist. Seigneur Jésus, Herr Jesu, je prie pour chacun de nous ich bete für uns, que toute tempête qui a été soulevée par Jonas, dass egal welche Art von Sturm, das geschleudert wurde durch den Jona, il est temps que tu puisses calmer cela au nom de Jésus. dass du jetzt diesen Sturm beruhigst im Namen Jesu. Que le Seigneur te bénisse. Der Herr segne dich. Amen. Amen. Bye bye. Bye bye. Tschüss.